warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'azzana rabbukum la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man lam yashkur 'alan na'mai wa lam yashkur al-bala'i falyakhruj min bainis samawati wal ard. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadaacan kusimkuring dilajengkeun hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, sadayana nu hadir dalam rangka haul kesepuhan, balik ti dieu cita-cita, kahayang, keinginan, kahoyong dikabul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nu keur boga penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kariweuh diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur baroga hutang ketingali ya ibu-ibu na kompak bangetna banget mau hutang kabeh. Mudah-mudahan balik ti dieu sing kabalalayar hutangna. Dan mudah-mudahan santriawan dan santriawati yang sedang menimba ilmu Allah jadikan pemuda-pemudi, santriawan dan santriawati yang berguna bagi nusa bangsa dan agama. Bisa nyenangkeun inung bapana dunia sinaran akhirat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qulubi wa dawaiha semua wa afiyati Allah abdani wa nuril wa ala semuanya kompak kita usir corona dengan sholawat tibil qulub. Allah, keluarkan suaranya. Allah Muhammadin wa dawaiha barang wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala washabihi. Sekali lagi Allah Muhammadin
wa dawaiha, minta ke Allah wa Allah wadaiha wa ala, lanjut hiji bautan Allahul kafi qasadanal wajadanal likulil kafanal wanimal alhamdulillah Allahul likulil kafi wanimal alhamdulillah barang Allahul likulil wanimal. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kasepuhan, serta para kiai alumni dari pondok pesantren Darus Syuhada. Mudah-mudahan para kiai, para ajengan, para kasepuhan Allah berikan panjang umur, sehat walafiat. Wabil khusus keluarga besar AA pimpinan pondok pesantren Darus Syuhada anu kusim kuring dipihormat dan selalu saya cintai. Kita doakan mudah-mudahan para penerus, kita doakan Allah berikan kesehatan jasmani dan rohani di dalam meneruskan perjuangan-perjuangan para kesepuhan. Terhilap aparatur pemerintah min adlal wilayah ilal aqlal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, berikut para panitia penyelenggara haul anu ka-7 AA di Nyelempek. Kita doakan mudah-mudahan pengorbanan para panitia, pengorbanan alumni, pengorbanan santriawan dan santriawati, pengorbanan keluarga besar, baik pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran, dibalas ku Allah dengan pembalasan yang berlipat ganda. Tegakantun ka bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, muslimin wal muslimat, nusami-sami hati di haflah mubarakah. Mudah-mudahan sadayana bukan hanya berkumpul di dunia saja, tapi dengan keberkahan haul kesepuhan sadayana di hari kiamat dikumpulkan kembali di bawah naungan bendera baginda Rasulullah. Urang babarengan lebat kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Moal panjang lebar nu kusim kuring rek dibahas penting ieu. Saya tanya penting teuing teu? Jawab yang semangat, penting teuing teu? Kuat tapi ka jam 3. Kuat tapi ka jam 3. Kita ngaji apa main aing atuh ya. Ngaji teu kudu panjang. Cai saember di pinuhan lebar caina au manfaatna. Nu penting mah sim kuring ceramah orang dia balik mawa R. Jawab yang kompak, saya ceramah nu hadir balik mawa R. Aing balik mawa am. Amal. Amal. Bu, mohon maaf 26 tahun saya jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Ini bener mau hadir dicuri duit kabeh. Tapi alhamdulillah dunia sedang berduka, betul. Indonesia sedang bersedih, betul. Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 280 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia.
Makanya pemerintah Indonesia mengadakan peraturan yang ketat. Kamari ngayakeun PSBB, program pembatasan sosial berskala besar. Teu beres ku PSBB, ngayakeun PPKM, PHP-keun pamajikan kami. PPKM teu beres-beres, PPKM level 4. Jika bon cabe PPKM. Sakit level 4 komo level 10 ya. Secara aturan pemerintah, aturan Satgas Covid, berkerumun kumpul seperti ini dilarang keras. Tapi berhubung nyelempet gede kawani, nyelempet besar keberaniannya, bukan hanya keberanian, lain ngan ukur kawani, tapi nyelempet besar keimanannya, besar keyakinannya, karena meyakini acara haul bukan untuk memancing virus corona, bukan menyebarkan virus corona, bukan menularkan virus corona, tapi acara pengajian untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul. Gara-gara corona liar kabeh. Nu dagang tepati rame dagangna, betul. Nu ngojek eueuh penumpangna, betul. Supir angkot bingung setoranana, betul. Tukang bisnis araleueuh duitna, betul. Boro-boro tukang bisnis, jangankan tukang ojek, boro-boro supir angkot, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kali. Haram jadah tak corona. Kesel aing kasih eta dah. Bulan Rajab kamari Pak, bulan Rajab tahun kemarin 38 panggung main Serang, Pandeglang, Rangkas, 38 panggung bangkrut. Pemajikan aing ngadadak jadi begang. Orang berkah kemana-mana kudu make mas. Jawab yang kompak, kemana-mana kudu make mas. Keluar imah kudu make mas. Kamol kudu make. Kepala desa kudu make. Kecamatan kudu make. Katanga aing masker teboga kutang pemajikan dipake. Anu penting mah aya talian mereka tukang. Timbul pertanyaan dari warga masyarakat Indonesia. Apa sebabnya Allah turunkan corona ke muka bumi? Namun sebabnya Allah turunkan virus corona ke muka bumi Indonesia. Tolong catat, Allah ingin memperlihatkan kebesarannya, Allah ingin memperlihatkan kekuatannya, Allah ingin memperlihatkan keagungannya. Karena tolong catat, di dunia loba teuing jelema nu bedegong, di Indonesia terlalu banyak orang yang sombong, di Indonesia terlalu banyak orang kumaha aing. Tolong catat, sombong bukan pakaian manusia, tapi sombong adalah pakaian Allah. Tidak ada dalam kamus dan sejarahnya jelema nu sombong hidupnya abadi. Tidak ada dalam sejarahnya orang yang sombong hidupnya selamanya. Lihat fakta sejarah dari zaman Nabi Adam sampai detik ini, orang yang sombong jelema nu Allah akan hancurkan, Allah akan musnahkan, dan Allah akan binasakan. Betul. Naon disombongkeun di jelema? Mimiti cai mani geus paeh jadi bangke. Makanya pengumuman ke orang nyelempet, hei orang nyelempet anu beunghar, dengikeun ku celisia. Jangan kau sombong dengan kekayaan, nu leuwih beunghar di sia oge loba. Kekayaan bukan untuk disombongkan. Nu pantes sombong lain jelema beunghar, tapi yang pantes sombong adalah Allah. Hei orang nyelempet nu boga jabatan, dengikeun ku jejeber sia. Jangan kau sombong dengan jabatan yang lebih tinggi darimu. Jabatan banyak. Di luhureun RT aya RW, di atas RW aya lurah, di atas lurah aya camat, di atas camat ada bupati, di atas bupati ada gubernur, saluhurun gubernur ada menteri, di atas menteri ada presiden. Hei presiden, jangan sombong. Di atas presiden ada kekuasaan rakyat. Nu pantes sombong lain pejabat, tapi yang pantes sombong adalah Allah. Hadirin, baheula aya raja sombong, tapi rada leuheung si eta mah sombong ya raja. Raja sombong ngaranna Raja Namrud. Namrud raja yang super sombong.
Nabi Ibrahim diduruk hiruk-hiruk. Saking sombongnya Raja Namrud, berani mengaku jadi Tuhan. Kekuasaannya luas, hartanya banyak, pangkatnya raja, rakyatnya tunduk, tapi sombong ngaku Tuhan. Makanya di Indonesia loba ngaku-ngaku Tuhan. Kita harus bangga punya polisi Indonesia, Bu. Sim kuring mubalik yang paling bangga punya kepolisian Indonesia. Naon sababna? Polisi nupang wani-wani alam dunia. Polisi yang paling berani di seluruh dunia hanya satu, polisi Indonesia. Buktinya tuh di Jakarta malaikat Jibril ditangkap. Saha nu anu newak malaikat Jibril? Si Lia Eden ngaku jadi malaikat Jibril. Biar aku yang malaikat Jibril ngajingjing ember KWS. Polisi Indonesia nggak takut, yang aku jadi malaikat Jibril, tangkap, jebloskan ke penjara, 5 tahun mendekam di penjara. Di Bogor polisinya lebih wani, Kang. Nabi ditewak. Di kecamatan Pabejahan ayah mengaku jadi nabi, menang wahyu di Gunung Menyan. Ngarana Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakok kita benang. Berani ngaku nabi, tangkap, jebloskan ke penjara, 4 tahun mendekam di penjara. Nu paling hebat polisi di Garut. Di Garut lebih berani, tertanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Di Garut aya nu ngaku jadi Allah, ngarana Muhyiddin. Rokona kudang garam berlebih lagi. Polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku Allah tangkap, jebloskan ke penjara. 7 tahun penistaan agama mendekam di penjara. Tapi dasar di Indonesia hukumannya ringan. Nu ngaku jadi Allah 7 tahun, nu ngaku jadi malaikat 5 tahun, nu ngaku jadi nabi 4 tahun. Oh nu kapok muncul di kamar di Depok. Di Depok aya di nu ngaku nabi ngarana Cecep. Cecep jadi nabi. Cecep mah ditulis pakai bahasa Arab ya hese. Hese. Untung nabi orang namanya agung, nabi kita namanya mulia, nabi kita namanya luar biasa. Nabi orang ngarana Muhammad bin Abdullah. Makanya dibacakan sholawat nepi karena hati nabi orang mah. Sallallahu ala Sallallahu Sallallahu Sallallahu. Coba bayangkan kusia nabi orang ngarana Cecep. Sallallahu ala Cecep. Di salawatanna gitu genah. Raja Namrud sombong. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Allah murka dengan Raja Namrud. Allah benci dengan orang yang sombong. Allah murka dengan Raja Namrud. Akhirnya Allah hancurkan Raja Namrud. Hancurkan Raja Namrud. Tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan puting beliung, tengirimkan badai pasir, tengirimkan gunung meletus. Allah hancurkan Raja Namrud. Kecek. Allah kirimkan seekor nyamuk masuk ke dalam hidup Raja Namrud, diputar otakna, paeh Namrud. Catat, tong sombong Raja Namrud nu gagah, paehna reungit. Aya deui raja sombong ngarana Firaun. Firaun ini raja yang super sombong, tapi hebat. Tiletik jadi pangeran, geus gede jadi raja. Kekuasaannya luas, hartanya banyak, rakyatnya takut. Jangankan rakyat, Nabi Musa sieun ku Firaun. Boro-boro Nabi Musa cai sieun ku Firaun. Di Mesir itu ada sungai terbesar, ngarana Sungai Nil. Lebarnya 6 km. Lamun Fir'aun naik perahu di Sungai Nil, angkleng-angklengan, datang ombak, disentak ombak ku Fir'aun. Ngecedok si ombak, ngadek-dek ombak. Luar biasa Fir'aun. Fir'aun teh jelema aneh. Jangkungna 1 meter, lebarna 2 meter. Aing lieur pikiran Fir'aun. Mun pikiran si Hamdan aing teu lieur. Umur 30 tahun sagede kitu sih ada. Firaun ini orang aneh. Saumur hidup can pernah gering.
boro-boro diabetes, boro-boro gula, boro-boro paru-paru, boro-boro ginjal, jangankan kanker, batuk seumur hidup Firaun can pernah. Makanya lamun aya orang nyelempet can pernah gering jigana incuna Firaun. Tapi Firaun ini orang hebat, kekuasaannya luas. Allah benci dengan Fir'aun, Allah musnahkan Fir'aun, Allah hancurkan Fir'aun, hancurkan Fir'aun, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, tengirimkan puting beliung, tengirimkan badai pasir. Dia kejar-kejar Nabi Musa di Lautan Merah, dibelah laut Nabi Musa jadi 12 jalur. Nabi Musa di tepi pantai, Fir'aun di tengah lautan, dikerebekkan ku Allah, ditenggelamkan oleh Allah, dikerebekkan ku Allah, di kucuran sumut takut cai laut. Baik Fir'aun, catat, jangan sombong. Fir'aun yang hebat, paeh nak ucai uyah kubar jadi huntu. Datang deui raja sombong ngaranna Abraha. Abraha raja yang super sombong, yang akan dihancurkan lain Menara Eiffel, yang akan dihancurkan lain Tugu Monas di Jakarta, bukan Tugu Kujang di Bogor, tapi mereka dihancurkan Ka'bah, Baitullah, rumahnya Allah, tempat tuaknya umat Islam. Datang ke Mekah tetanggung, temawa kuda, temawa onta, tapi datang bawa pasukan bergajah. Dia tantang orang Mekah dengan sombongnya. Cek Abraha, hei orang Mekah, kasepuhana, nu gede kawanina, premana, halangan aing ngancurkeun Ka'bah, dibanci ku aing anak pamajikana. Allah benci dengan Abraha. Akhirnya Allah musnahkan Abraha, Allah hancurkan orang yang sombong Abraha, ngancurkan Abraha, tengirimkan musibah, tengirimkan banjir, tengirimkan longsor, tengirimkan badai pasir. Tapi tinggali surat Al-Fil, wa arsala alaihim toiron. Allah hancurkan Abraha, Allah kirimkan burung, Allah ngirimkan manuk. Sagede lagi manuk, manuk siapa leutik? Ada siapa leutik kene? Hai manuk aing mah sedeng mah sia kieu mah. Allah kirimkan burung, sebesarnya juga burung. Dina pamatung nanya kelkola dina raka hiji, dina tengendur sagulah katul nyekel koral hiji, belakang nyekel koral hiji, tarmihim bihijarotim min sijil, dibaledokan Abraha dari batu kola dari neraka. Tingali nasib Abraha, ja'alahum ka'as. Abraha yang sombong hancur seperti daun di hakanan kuhileun. Hei orang nyelempet, tong bedegung. Abraha nu hebat, paehna kumanu. Ini corona datang gara-gara pemimpin sombong. Iya, corona datang gara-gara presiden sombong. Presiden Cina mengarang jadah di Cina. Sipitna bedegung, komo belum nasi. Presiden Cina ngaranna Xi Jinping, bapakna ngaranna Xi Jinping, Xi Jinping bin Xi Jinping. Dengan sombongnya ngomong di hadapan dunia, dihadiri oleh media elektronik, semua kepala negara dunia mendengarkan. 10 hari sebelum datang corona, dengan sombongnya dia pidato. Cek Presiden Cina, hei tolong catat dunia, tidak ada satupun negara yang lebih maju dari negara kami, negara Cina. Tidak ada ekonomi yang paling besar kecuali negara kami, negara Cina. Tidak ada teknologi yang paling canggih kecuali negara kami, negara Cina. Di Indonesia budak mahasiswa bangga karena nyekel handphone. Di Cina budak SD bisa nyekel handphone. Tidak ada kedokteran yang paling mutakhir kecuali dokter Cina. Tidak ada pasukan militer yang paling kuat kecuali pasukan Cina. Dan tolong catat, tidak ada alat militer yang paling hebat kecuali alat militer kami, alat militer Cina. Memang kita akui Pak, Cina itu hebat. Boga pesawat tanpa awak, pesawat tahu supir ranjang, pesawat tanpa pilot. Tapi kalau perang 1 jam bisa menghancurkan negara sebesar Malaysia. Makanya lamun perang, ya perang, jangan perang. Pesawat mana dah? Amerika, tembak, buar jauh, lewat ngeng. Pesawat mana dah? Australia, tembak, buar jauh, lewat ngeng. Pesawat mana dah? Jepang, tembak, buar jauh, pas lewat ngeng.
suaranya geus beda. Ngeng. Pesawat mana tah? Indonesia tong ditembak gedeung lagi murah sorangan. Marura gua. Kamari ke pesawat Sriwijaya di Bandara Soekarno Hatta hiber karena 4,5 menit jadi tampilnya tadi sepak ragu ngeragu. Tapi ini Presiden Cina kelebihan ngomongnya sombong. Cek Presiden Cina, hei tolong catat dunia tidak ada satupun kekuatan yang bisa menghancurkan negara kami, negara Cina. Dia pikir tidak ada kekuatan Allah. Cina lupa ada kekuatan yang maha pencipta, ada kekuatan yang maha besar, ada kekuatan yang maha dasar. Akhirnya Allah izinin ke Xi Jinping, Allah murka ke Xi Jinping. Akhirnya Allah turunkan makhluk yang tidak kelihatan oleh mata. Allah kirimkan makhluk nu teu tinggal ku padon. Allah kirimkan makhluk nu teu ada ku padon. Allah kirimkan si Ocin 18. Kopi di 18. Turun di Cina, Presiden Cina ngahulang ngelawan corona. Dokter-dokter yang hebat bingungin ke corona, alat militer yang dia banggakan tersanggup perang corona. Akhirnya Cina bangkrut, Cina hancur. Setiap negara benci Cina karena Cina adalah biang kerok virus corona. Betul. Nepi ka Cianjur. Eta di mana jalanan? Jauh-jauh ke Cina nepi ka Cianjur. Ada pejabat Indonesia, pejabat COVID ngomong seenaknya. Jejak digital masih ada, di YouTube masih ada. Dia ngomong di depan televisi dengan enaknya ngomong. Cek pejabat Indonesia, hei masyarakat Indonesia, sekarang kita sedang pandemi virus corona. Yang kaya lindungi yang miskin, yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Pejabat Indonesia nuduh orang nyelempet penyebar penyakit. Dia tuduh orang Cimande penyebar penyakit. Dia tuduh orang miskin penyebar penyakit. Dia tuduh orang melarat penyebar penyakit. Hei, tolong catat, biang kerok corona itu Cina. Aing nanya ke orang nyelempet, aing nusok jalan-jalan ke Cina, jelema miskin apa jelema beunghar? Sing tarik saya juga misian guru beunghar. Saya tanya nusok jalan-jalan ke luar negeri, jelema miskin jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Orang nyelempet Indonesia kamu lagi wakli yuk sagalina asup kamu yuk kakak tuhul yuk kakek encan nyabak sepatu nyabak senang nyabak baju meuli mantes ya ini. Orang nyelempet boro-boro naik pesawat, naik tangga jalan gitu geledag wae. Boro-boro naik kapal udara, naik Avanza tanggana ke janela dibukakeun wae. Pak, nusuk jalan-jalan ke luar negeri bukan orang miskin, orang kaya. Kita buktikan di kota Madya Bogor lupang heulana kena virus corona, lain tukang ojek, tapi wali kotanya Bima Arya. Di kota Madya Bandung yang pertama kena corona, wakil wali kotanya. Di Kabupaten Karawang lupang heulana kena corona, lain tukang macul, tapi bupati Karawang. Di Bogor bupati Bogornya, menteri agamanya, menteri perhubungannya. Aing nanya, eta jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Katanya aing sudi di kayaknya macul teu kena corona. Pemerintah teriak-teriak, masyarakat Indonesia wajib pakai masker. Di zaman lebih kalieur bu, boro-boro duit. Saya tanya, ayeuna zaman duit hese, sing tarik duit hese, gawe hese, usaha, boro-boro usaha, boro-boro duit, empesan ge hese. Napas orang hese bu, dibokom kan bukan? Masyarakat Indonesia wajib pakai masker. Ibu, saya ketua MUI di Kecamatan Caringin. Demi Allah, bukan 100%, 1.000.000% saya dukung program pemerintah. Kita ikuti aturannya. Kenapa? Karena untuk memaslahatkan umat. Semua umat kemana-mana wajib
wajib pakai masker. Saya setuju, tapi pertanyaan ti aing, apa benar masker bisa ngajamin terkena corona? Apa benar pakai masker dijamin tidak tertular virus corona? Apa benar memakai masker dijamin tidak kena virus corona? Kalau memang benar masker bisa ngajamin tidak kena corona, kenapa 800 dokter di Indonesia kalau kena virus corona? Apa dokter nyengsol pakai masker? Nah, pemerintah teriak lagi. Masyarakat Indonesia wajib mencuci. Jawab Sintarik, wajib mencuci. Bu, saya dukung program pemerintah wajib cuci tangan. Orang Indonesia tuh biasa cuci tangan. Aing ge nurut ke pemerintah. Sababnya ahun ke masyarakatna. Kamana-mana aing make cuci tangan. Asup ke kantor cuci tangan. Aing asup ke kecamatan Kokobok, kabala desa Kokobok, kaditu Kokobok, kadieu Kokobok, aing nyatun teu. Biasa lagi geus Kokobok mah nyatu. Untung nama corona teu beunang beuteung aing ku gorobokan. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar yang cuci tangan dijamin tidak kena corona? Apa benar yang cuci tangan dijamin tidak terkena virus corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin tidak terkena penyakit corona? Hei, kalau memang benar cuci tangan bisa menjamin tidak kena corona, kenapa 1.800 perawat di rumah sakit Indonesia yang terkena virus corona? Apa perawatan aku kobok? Pemerintah ngomong doi. Masyarakat Indonesia untuk meningkatkan daya tahan tubuh, meningkatkan imun tubuh, wajib makan makanan yang bergizi. Nita makanan yang bergizi, air merah raskin, kan goblok. Raskin, beras orang. Lebih itu kan dia. Apa ingat lo budak banget apa raskin itu? Raskin, beras orang, beras orang. Bukan saya tidak setuju raskin. Tolong catat, Indonesia ini negara kaya. Tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali negara Indonesia. Saudi Arabia beunghar, tapi catat, kekayaan Saudi Arabia hanya ada di dalam tanah. Kekuatan Saudi Arabia hanya punya minyak bumi. Saking beungharna Raja Saudi, kamari jalan-jalan ke Indonesia bawa 800 orang, rek turun di Halim Perdana Kusuma, saking kayanya bawa tangga sendiri, tangganya terbuat dari emas. Pas turun di bandara, tanggana mogok, lebok sekali. Belagu taraja mau pamer emas, tenyahoon ya Raja Salman, Indonesia teh gudangnya emas. Gunung Pongkor di Bogor ratusan tahun digali terbeak-beak. Gunung Rosa di Sukabumi emasnya digali umapoe terdekan beak. Gunung Julang di Banten Cipanas emasnya dicopotan umapoe terbeak-beak. Gunung Keresek di Cigudeg emasnya tiap hari digali terbeak-beak. Freeport Irian Jaya emasnya melimpah, lain 1 kilo 2 kilo tonan emas tiap hari diambil oleh bangsat-bangsat pengusaha asing. Tapi kayak terbeak-beak. Jawa Tengah, Jawa Timur emasnya mungkin loba. Mas Karyo, Mas Jono, Mas Bambang, kata mah Mas Dalin Koneng, Gunung. Hei, tolong catat ibu, Saudi Arabia hanya punya minyak bumi. Di luar bumi tanahnya tandus, tanahnya gersang, tanahnya hamparan padang pasir. Saya tiap tahun bisa 5 kali ke Saudi. Saya tahu betul Saudi. Lamun di Madinah ke Mekah naik bis, di Mekah ke Madinah naik bis. Anu katingali di jalan, lain tangkal jagung, lain tangkal tangkil, lain kebun cau, lain kebun sambal. Tapi yang kita lihat di Saudi Arabia hanya hamparan padang pasir yang luas. Aya gunung lain gunung tatangkalan, tapi gunung batu. Tapi hebatnya Saudi Arabia, sanajan tanahnya tandus, bisa ngegaji imam besar Masjidil Haram 3,8 miliar per bulan. Gaji imam Masjidil Haram 3,8 miliar. 3,8 miliar. Lamun aing boga gaji 3,8 miliar. Oh, pamajikan aing 80 benar. 3,8 miliar. Gaji Imam Masjid Nabawi 2,7 miliar. Gaji Imam Masjid Letik kalau dipakai Jumat, sabulan Imam Jumat digaji 250 juta per bulan. Aing nanya, dinya lempet gaji Imam Baradulu.
goceng. Gaji imam pada duit gratis, kuyuhan darek jadi imam. KWC mayar sih 2.000, imam gratis. Tapi inilah hebatnya Ustadz di Indonesia, hebatnya Ustadz di Cianjur, hebatnya Kiai di Bogor, Ustadz di Cianjur, Ustadz di Bogor siap mengabdi kepada umat 24 jam full tanpa digaji, tanpa dibayar. Tepuk tangan untuk Ustadz-Ustadz di Indonesia. Makanya kadang-kadang aing sedih jadi Kiai di Indonesia, gaji temenan, gawe tara. Coba tahun kemarin mah diudah-udah kudu gelo PKI. Nabi teh ka dieu kiai diudah-udah ku PKI kahayang aing urang dipaehan teh lurah atuh. Camat nu baru gaji kapolsek atuh. Ieu kiai tukang nguruk santri, mimpin tahlil, teu dikejar-kejar. Nabi teh ka dieu beritana. Nabi teh ka Cianjur beritana. Di Bogor ada kejadian bu, waktu rame-rame orang gila. Aya nu gelo beunang keluarga Kang. Pas benang keluarga dipariksa tasna, bener ini bukan berita hoak, masih ada di YouTube. Jerona ayah bambu menang nyungcungan, ayah garpu menang nyungcungan, ayah peso. Dan yang paling aneh, di dalam tasnya ada nama-nama kiai dina buku lengkap jeung alamatna. Nyawan di mana teu gelo alamat kiai? Kiai Sukabumi ditulis ngaran jeung alamatna, Kiai Cianjur ditulis ngaran jeung alamatna, Kiai Depok ditulis ngaran jeung alamatna, Kiai Bogor ditulis ngaran jeung alamatna. Ngaran aing aya, goblok. Ngaran aing aya. Kiai Haji Sutisna Cimande Tarbiat. Doai orang Cimande siap-siap, na cangken bedog 2. Na motor bedog 3, mobil aing bedog 7. Wadah kita bedog, ruang tamu bedog, kamar mandi bedog, kamar aing bedog, nu untung tukang bedog. Ge aing beulian. PKI na mah eueun PKI. Orang jaga PKI ngagawean aing. Tapi alhamdulillah Bu, di Cimande itu anak mudanya kompak. 50 orang datang ka imah nyaheun. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Aya naon budak marah 50 orang nih. Ka mana Ceu? Ka mana? Pergi. Masih ki acan disungsarikeun. Mangga ki. Aing mau ngaji saya pakai pempes. Aing asa kakarak saumur jadi mau balik ngaji pabalik di dia tuh. Ya udah, panitia hawa supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, acaranya khidmat mulai begadang gini. Nes, acara kita skor dulu. Ayo orang ki babarangan berapa lagi? Ya gara-gara ki aing jadi pohon tapi ke mana biar ngaji? Anak muda datang ke imam. Assalamualaikum Pak Ustaz. Salam. Enon ya budak mana 50 orang kieu. Saya dengar Ustaz diancam. Ayat catatan Ustaz tis di PKI. Saya tidak rindu Ustaz diancam, apalagi Ustaz dibunuh. Lebih baik kami anak muda yang mati bersimbah darah. Ustaz mau ganti mah budak marah malu gantina. Mas, penting ayeuna mah Ustaz sare sing tibra, saya yang jaga. Molor aing. Kita nage hes. Sabeting 50 orang Kang menjaga. Duit aing bea. Itu ngarokot ya aing. Ngopi ti aing. Beas ti aing. Di budak orang yang ngajagaan aing apa ngarampok aing atuh. 2 hari kemudian ibu-ibu datang pengajian ibu-ibu. Loheng nu ngarorak ini datang. Imah aing dibawa balsem. Aya naon mak? Pak Ustaz, Muhammad terido Ustaz ka mana-mana kudu dikawal, kudu dibaturan. Kenapa? Ayeuna mah geus parah kunaon? Imam Ustaz di Cirian kumaha? Tingali ka tukang. Saya pikir bohong, ini bukan berita hoax Pak, saya alami. Pas ditinggali ka tukang imah aing di Cirian, make cat pada beureum dikali. Aing teu bingung isu-isu peuli cat beureum. Imah tatangga di Cirian gua aing kabeh tahu. Lieur sih. Kupira gua itu pae sorangan. Kabeh pae bebarengan. Meuli aing ka materi acan beureum. Di mata tangga Cirian gua ini. Imah RT panggedena. RT datang ka masjid dah. Bu, presiden pae masih ngantri nu hayang jadi presiden, betul?
gubernur pae loba kene nu yang jadi gubernur, betul? Bupati pae masih banyak yang ngantri mau jadi bupati, betul? Camat pae loba kene nu yang jadi camat, betul? Lurah hadir teu lurahna? Lurah hadir teu? Henteu. Lurah pae loba kene nu yang jadi lurah, betul? RW hadir? RW mau RW mau bukan hadir RW mau. Untung si hadir we, lamun teu hadir pae deui wae RW mau loba kene yang jadi RW, betul? RT aya tuh lamun eueuh lain pae deui modal siapa RT pupus sedeta mah jabatan pangletikna gaji panggeletikna tapi pangriweuhna RT pupus loba kene yang jadi RT, betul? Tapi tolong catat, kiai yang meninggal dunia, ustadz yang meninggal dunia, ulama yang wafat, demi Allah 100 tahun belum tentu ada gantinya, betul? Betul? Makanya di Saudi ulama, ustadz dihormati, dihargaan. Gaji imam Jumat 250 juta per bulan. Padahal Indonesia negara kaya. Tidak ada negara yang paling kaya di seluruh dunia kecuali Indonesia. Kita harus bangga di negara Indonesia. Saya tanya, jawab yang kompak. Negara mana yang punya 34 provinsi? Jawab yang kompak. Indonesia. Jawab singkaring, negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa? Negara mana yang punya pedoman Bhinneka Tunggal Ika? Negara mana yang punya ribuan pulau-pulau? Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Di Indonesia suku bangsa loba jang. Suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Makassar, suku Maluku, suku Palembang, suku Aceh, suku Hayam, suku Embe, suku Sapi, Tasya suku Hidung, si itu suku Jebrat, Indonesia suku Romeho. Nah, saya tanya, negara mana yang punya ribuan bahasa? Sing tarik kajawabna be semangat, negara mana yang punya ribuan bahasa? Di Indonesia bahasa loba, Pak. Menurut Profesor Dr. Sutomo, ahli sastra dan bahasa, di Indonesia ada 1126 bahasa. Aya bahasa Sun, Jaw, Iri, Papu, Malu, Madur, Makas, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Palembang. Tapi numpang beungharna bahasa sa Indonesia ngan ukur hiji bahasa nyelempet. Tepuk tangan untuk bahasa nyelempet. Oh, bahasa Sunda mah beunghar nyebut dahar ge loba jang. Dahar, daang, mamam, tuang, nedak, ngawadang, nyatu, jajablog, lolodok, tatakek, ngalepok, gagares. 13 bahasa Indonesia kan ukur hiji. Makan ode kiai lagi makan kambing, lagi makan kiai jeung bebek sarua. Palurah lagi makan bebek, lagi makan eta lurah jeung bebek meni mirip. Di Sunda mah henteu, kiai nuju tuang, palurah nuju tuang, bapak nuju denda, budak keur emam, manila keur lolodok, domba keur nyatuan, bangsat keur jajablog, jablay keur ngalepok be. Mana eta orang Sunda teh lamun ka Jakarta ngerakeun. Orang Sunda mah sanajan jadi elit politik, jadi praktisi hukum, jadi miliuner, jadi artis, jadi selebritis. Orang Sunda lamun ka Jakarta sok ngerakeun, sok mau penyakit mah. Ini saya mah, ini mah, ya begitu mah. Ya hayo mah na dibabawa. Tapi aing sok sebel oge ka orang Sunda. Orang Sunda teh penyakitna hiji, belagu. Sok tahu saya tahu tanya hoki maksakeun ya tetangga aing ini gogorokan ke orang Jakarta, hei jangan main ke sana, di sana jalannya leueur. Biraku ya bahasa Indonesia leueur. Nanti kamu diseuleuh merah. Ini mohon maaf hadirin, saya asli orang Cimande. 7 turunan saya Cimande. Saya asli keturunan Cimande. Cimande itu terkenal dengan bela diri Pencak-silat. Menurut Disbudbag Jawa Barat tahun 2011 sudah diproklamirkan Pencak-silat tertua di dunia, di Indonesia.
pencaksilat tertua di dunia itu pencaksilat kampung saya Cimande. Cimande itu terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Urusan tulang-tulang potong Cimande bagianan. Dan keluarga besar saya semuanya ahli patah tulang. Ini keturunan kiai. Uyut saya itu ahli patah tulang. Kakek saya ahli patah tulang. Orang tua saya, bapak saya sampai sekarang usahanya patah tulang. Adik saya ahli patah tulang, kakak ahli patah tulang, uang mamang kabeh ahli patah tulang. Nganukur aing itu bisa. Saya ahli patah hati. Jadi Ustaz Hamdan giliran Rana jeung Parawan dinyeri aing bagian anak itu. Bu, bapak saya umurnya udah sepuh, udah hampir 70 tahun, tapi bisa nggak ngurus. Pasien ayat di Jakarta, di Bekasi, di Jawa. Kadang-kadang nggak ingin sekolah nomor bahasa Indonesia nggak usah ngacapruk. Datang pasien datang, kata bapak saya, ayo silakan nangkuban. Lu pasien nggak pulang, nangkuban. Untung abdi sok hadir, kata saya tengkurap, nges tengkurap kata pasien ngalil. Mau diapain saya Pak Haji? Ya mau saya darat lekir. Kata bahasa Indonesia darat lekir. Saya tanya, negara mana yang subur makmur? Jawab yang kompak. Negara mana yang tanahnya gemar ripah? Di Indonesia naon Allah Pak? Di Indonesia naon Allah Bu? Saya tanya, tangka jengkol aya? Tangka petai? Jambu? Duren? Jambu? Jagung? Sampe? Tapi ka sampe aya? Aing bolak-balik ke Mekah dengan sampe teu kapake. Saudi beunghar sampe geueuh. Di dia aya sampe. Di dia aya sampe. Sampe meunang dipuluh meunang digoreng. Dihakan. Dua nono. Aing dipuluh aing digoreng ku sia dihakan. Di aneh-aneh wae sia teh. Sampai Kus-Plus teriak-teriak ke Kus-Plus, orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat batu dan kayu jadi tanaman. Kira aku di surga ya raskin. Beras orang. Padahal masa kali-kali pemerintah tekaraya temere raskai. Beras orang, ulah raskin. Hejo, hidung, bubul, bau. Dihakan lagi tunggu boro-boro jelema hayam aing dibeli sekali-kali atuh bere raskai beras orang seungit bodas bulan dihakan lagi ngonah pandan nyawa Aisyah kan ngonah mah. Tapi kalau memang benar makanan bergizi menjamin tidak kena corona, tolong catat, kenapa para pejabat, kenapa menteri, kenapa kepala daerah, kunaon Donald Trump presiden Amerika, makanannya yang paling bergizi, Pangeran Charles, anaknya Ratu Elizabeth, makanannya paling bervitamin, kenapa mereka kena corona, tapi mereka kena kadene, kayak dugelo kena corona. Saya tambah boro-boro cuci tangan, cuci belut kita, boro-boro makanan bergizi. Makanan loba laleran gitu dihakan ngan kelebihan ogelo hiji teu kena corona dia jaga jarak. Aya sih nu ngadeukeutan ogelo kasih eta mah eta teu kena corona teh jiga. Timbul pertanyaan dari masyarakat, Ustaz, naon atuh nu ngajamin umat Islam supaya teu kena wabah? Di samping ikhtiar protokol kesehatan, di samping tidak menjaga protokol kesehatan, di samping cuci tangan, di samping masker, di samping jaga jarak, apa yang menjamin umat Islam? Tanyakeun ulah ka dokter. Nanyakeun ka dokter mah aing geulieur. Cek dokter nu hiji, Pak Ustaz, corona. Flu. Umat Islam bukan hanya cuci tangan, lebih ke dokter di umat. Saya tanya, hebat wudu, hebat cuci tangan. Sing garing hebat wudu, hebat cuci tangan. Lamun corona nempel dina letah, selesainya dengan air.
Makanya umat Islam diajarkan berwudu ke kemul, copot cair sasium, asupkan karena paham, kutrak-kutrak di jero teh. Kutrak kiri, kutrak ke kanan, kutrak ke hareup, kutrak ke tengah, kutrak kana elak-elakan. Eta corona di jero lieureun, bubraga ditu, bubraga dieu paehan. Corona nempelna na irung. Makanya Islam ngajarkeun lain mumah irung, tapi ningsreuk cair kana irung. Santri mah apal, copot cair sasium, sedot ku irung, tong tarik teuing di lieur. Cingkeun di tengah jepit ku tungtung curug jeung tungtung jempol, awahan sing tarik. Jering, wah, genep kilo corona kabur. Corona nempel dina pipi, goslul wajhi ngobah beungeut. Corona nempel na sikut, goslul yadeni ila mirfaqaini ngobah leungeut teh kudu kana sikut. Dina ceuli ngobah ceuli, dina sirah ngobah sirah, dina roromeheun. Eta roromeheun bahasa Indonesia na hese. Petang aing kamari ka dokter, "Dok, ada apa? Saya punya penyakit, Dok." "Penyakit apa?" "Merombeh." Merombeh. Coba lihat tuh, tinggal itu. Oh, itu gampang obatnya, menggusruk. Jadi obat merombeh teh menggusruk. Corona nempel di roromeheun, cokelan lah bisa coronaan. Jadi di mana diamnya buat orang yang sedang berwudu. Betul? Betul. Nomor kedua, wa dzakara asma rabbih. Umat Islam kudu loba eling ka Allah. Zaman fitnah, zaman saling salahkan, zaman yang sedang rusak, zaman loba penyakit. Umat Islam wa dzakara asma rabbih kudu loba eling ka Allah. Saya tanya, nu nyieun Indonesia saha? Sing tarik kajawabna semangat, nu nyieun Indonesia saha? Nu nyieun langit saha? Nu bumi saha? Menurunkeun corona saha? Menepikeun corona saha? Menyagirkan corona saha, yang menghancurkan corona siapa? Berarti umat Islam kudu loba eling ka Allah, kudu loba maca Qur, kudu loba istighfar, kudu loba maca sholat, kudu loba maca tas, maca tahlil, maca tahmid, maca zikir. Itu kunci dan senjatanya umat Islam. Yuk, sekali ini kita baca sholawat tibil qulub. Niatan, kurang usir supaya Indonesia, supaya normal kembali dan kita hidup seperti biasa. Allahumma sholli. Haluatkan suarana. Angkat tangannya, orang doa bebarengan. Allah semuanya ala Muhammadin wa Allah wa nuril wa diyaiha wa ala sekali ini sholawat khusus ke kamu mama supaya sehat. Allah niatkan untuk mama tercinta. Semuanya Allah wa Allah wa ala Allahumma shalli wa sallim
sallim wa barik. Yang terakhir fasolla, kudu rajin sholat. Bukan sholat 5 waktu saja, qobliyah, ba'diyah, sholat tahajud, sholat duha, sholat tasbih, sholat hajat, sholat taubat, dan sholat-sholat yang lainnya. Lamun umat Islam melaksanakan tilu. Yang pertama, supaya rajin wudu. Yang kedua, loba eling ka Allah. Yang ketiga, memperbanyak sholat. Saya jamin Indonesia akan dipelihara oleh Allah, dijauhkan dari wabah yang sedang melanda. Saya berdoa mudah-mudahan KPNO hadir ketika selalu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Indonesia bisa kembali hidup normal seperti biasa, dan mudah-mudahan kejadian pandemi ini secara berakhir, orang sadayana bisa beribadah dengan sempurna, bisa kembali menjalankan umroh dan ibadah haji ke tanah suci Mekah dan Madinah. Insya saya minta sebelum saya turun simkuring rek merek oleh-oleh kamu hadir. Jangan dulu pulang sebelum ditutup doa. Gagalna acara mau balik turun hadir kuarali. Nu ngadoa terakhir kieu we sorangan. Acara inti itu doa. Umat Islam tidak punya senjata yang lain kecuali doa. Catat, doa muhul ibadah. Doa itu polona ibadah. Tadi mah kulit, daging, tulang dilamotan, daging digegeran, kulit digeregetan, rekna sumsum barali. Makanya coba balik lamun can ditutup, nu balik diheula dileg-leg juri. Selain saya perlu diancam wae ya. Bu, Jumadil akhir tahun yang lalu saya pernah umroh. Saya bertemu dengan ulama besar di Mekah, di Rasefah. Namanya Said Ahmad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Beliau putranya Said Muhammad, pengarang puluhan kitab. Saya kebiasaan abdi upami kakak sepuhan KAA, walaupun saya belum pernah mondok di Nyelempet, tapi saya ingin diakomodir oleh beliau karena beliau banyak menyaksikan ceramah saya. Abdi selalu sok saros abdi teu masantren, aku murid abdi dunia akhirat. Cek insyaallah. Dan selalu saya minta wiridan, minta dinasihati. Said Ahmad, saya minta dinasihati. Terus minta wiridan, diberi wiridannya istighfar, nyahon aing loba dosa. Saya tanya, ya Syekh, buat apa ini istighfar? Beliau menjawab, lamun jelema mas teh istighfar ieu, dosa naon ge dihampura. Dosa segede naon ge dihampura, dan dosa sebanyak apapun dihampura. Al mustaghfiru minaz dzanbi kaman la dzanba lahu. Istighfar tina dosa sarua jeung eueuh dosaan. Saya tanya, buat apa ya Syekh? Pokoknya jelema baca doa penting ayeuna. Amalkeun, geus magrib tilu balik. Magrib tilu balik, subuh tilu balik. Lamun teu sanggup geus magrib tilu balik. Masih kena teu sanggup magrib tilu balik, geus magrib sabalik. Masih kena sanggup geus magrib sabalik, memeh hees daripada eueuh gawe baca sabalik. Sanggup kena memeh hees kumaha sia we. Diamalkeun heuh teu kajeuna make aing riweuh. Insyaallah kita amalkan. Sok mangga tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Dina sadaya na dosa-dosa jantengkeun abdi jalmi bahagia dunia rana jantengkeun abdi jalmi bahagia dunia jeung akhiratna. Istighfar. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Keluarkan suaranya. Astagfirullah. Rabbi ya Sabur. Sekali deui. Astagfirullah. Rabbi ya Sakur. Sakur. Rabbi ya Sabur. Tarikeun suarana. Astagfirullah. Rabbi ya Ghafur.
kulli gurur astaghfirullah Rabbi ya ghafur min kulli gurur ya Allah Gusti amin abdi jantenkeun jalmi nu ikhlas tur dimulyakeun jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka nabi jeung ka ulama jantenkeun abdi jalmi nu cinta ka Gusti jeung ka agama istighfar astagfirullah Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur sabur astagfirullah Rabbi ya ghafur min kulli gurur astagfirullah Rabbi ya ghafur min kulli gurur ya Allah ya Rabbi ya ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti ya Allah ya Rabbi ya ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi jauhkeun abdi ti siksa Gusti dibungahkeun ku syafaat Nabi istighfar astagfirullah Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur Rabbi ya sabur sabur astagfirullah Rabbi ya ghafur min kulli gurur astagfirullah Rabbi ya ghafur min kulli gurur sakali deui kompak bebarengan astagfirullah yang di belakang Rabbi ya sabur min kulli gurur astagfirullah Rabbi ya ghafur min kulli angkatkeun pandanganna abdi hoyong berkah di pondok pesantren Darus Suada pimpinan guru abdi orang tua saya kak saya Kang Fauzi mudah-mudahan Allah berikan panjang umur kepada beliau dan mama kita tercinta inung urang sadayana umi urang sadayana mudah-mudahan Allah angkat penyakit Allah berikan panjang umur sehat walafiat hadirin mangga angkatkeun pandanganna
Saya yakin malam hari ini kurang dihadiran miliaran malaikat-malaikat Allah. Mudah-mudahan malam hari ini kurang dihadiran baginda Rasulullah. Doa yang diaminkan malaikat dan Rasul mustahil ditolak Allah. Mudah-mudahan petinggi Allah mukatun 7 pantul langit untuk menghadirkan doa kita di hadapan Allah. Mungkin udah tangka dia anu berboga masalah, anu berboga nyeri, anu berboga kahayang, anu boga cita-cita, dan ada yang membawa dosa. Mudah-mudahan petinggi doa kita menjadi doa yang paling mustajab di antara doa kita. Semoga masalah dibereskan masalah Allah. Semoga cita-cita dikabul cita-cita Allah. Anu berboga penyakit diangkat penyakit Allah. Anu berboga masalah hari ini diselesaikan oleh Allah. Santriawan-santriawati Allah berikan pengetahuan yang cerdas sehingga menjadi manusia yang berguna, bermanfaat bagi nusa bangsa dan agama, bisa membahagiakan orang tua, guru, dunia dan di akhirat. Mana angkatkan pandangan. Di mana simpuring nyebut kelapa ya Allah, tundukkan kepala, pejamkan mata, busukkan hati. Sok dijeritan bebarengan kau. Ulah luak liur kakek kakak tuh. Kenteing gigiran kurang kayak nuker hereuy. Mungkin peuting ieu tuh kaera di hadapan Rasul. Kenteing gigiran kurang kayak sedang bercanda, nuker ngobrol. Mungkin penting Allah temercaya taufik hidayah supaya bisa merasakan nikmatna doa usul di hadapan Allah. Besi doa-doa terakhir kurang di hadapan Allah. Sabab idza da'adalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana datang ajal teu bisa undur semenit, teu bisa maju semenit. Mangga sakali di saat saya menyebut lafaz ya Allah, tundukkan kepala, pejamkan mata, tusukkan hati, minta keberkahan di minta keberkahan di guru kurang sehingga mudah-mudahan dia kurang sarana hasil maksud. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Rasulillah ajmain. Amin. Kusukkan hati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukabi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhikal azim sultan. Allahumma gfirli. Hadirin, bisi aya nu pernah nyeri hati ke inung Bapak, bisi aya nu pernah berbuat dosa ka inung Bapak, bisi aya nu pernah ngaluarkeun cipanon inung Bapak. Coba ingat-ingat deui kalakuan urang ka inung Bapak. Ingat-ingat kembali dosa-dosa urang ka inung Bapak. Ingat-ingat kembali perbuatan dosa urang ka inung Bapak. Hadirin, ingat-ingat dari perjuangan dan pengorbanan orang tua kepada kita. Ridallah biridul walidaini. Karidoan Allah tergantung karidoan ucapan inung Bapak. Sanajan penting dipakai tahajud, berang dipakai puasa, umroh tiap bulan, mengaji tiap tahun, sedekah miliaran. Tapi tolong catat, lamun menyerihkan hati inung Bapak, demi Allah 7 pintu surga ditutup oleh Allah. Hadirin, coba ingat-ingat deui perbuatan urang ka inung Bapak. Besi pernah nyentak, pernah nita, simpuring yakin. Di tempat ieu nu hadir punya mata batin yang paling dalam. Boga mata hati nu bang jero-jero hati. Supaya santriawan-santriawati, kaum muslimin wal muslimat nu hadir penting ayeuna supaya ingat deui ka inung Bapak. Hadirin, coba bayangkeun penting ayeuna di harapan urang keur ngagoler main inung Bapak. Iblis jelema ningali main inung Bapak bisa kene seung. Setan jelema ningali main inung Bapak masih bisa tersenyum. Hate sato jelema lamun ningali main inung Bapak diselimuti kain kapan yang putih masih kena can kasentuh hati. Hadirin, tinggali penting ayeuna inung Bapak urang ngagoler menghadap Allah. Bayangkeun leungeun nu belah katuh mukakeun boeh nu betupan di urang. Buka tatap wajahnya. Bedegong jelema teu bisa ngabayangkeun wajah itu. 8 bulan ngantuk, belaan pai keliru keluar ke urang, 2 tahun nyusuan urang kering di ubaran, urang lapar di guapan. Beliau ajarkan kita makan, beliau ajarkan kita berpakaian, beliau ajarkan kita berjalan. Urang lapu, lain dibentak, ditangkap, dicium. Tapi boro-boro ngaumrohkeun ngahajikeun, membuat ibu tersenyum kadang-kadang urang teu sanggup. Hadirin, sabeulanna aya jenazah ayah urang.
Coba pinahkeun leungeunna ayeuna mukakeun boeh nunutupan bapak urang. Tatap wajahna. Dan kadang orang deket kene ka inung daripada ka bapak. Padahal beurang penting sore isu nu aya dina sirah bapak ngedukur anak jeung anak. Tapi sementara anaknya ngedukur nipu ngabohongan nepi ka beak ka bapak gara-gara kelakuan urang. Penting ayeuna waktuna hadirin. Biarkan Rasul menyaksikan, biarkan malaikat menyaksikan. Hadirin, supaya orang lebih musuh ingat kainu bapak. Coba bayangkan, penting ayeuna orang keur nangkep mayit kainu bapak orang. Takut, ciuman. Ucapkan dina hate doa nu khusyuk. Mudah-mudahan doa penting ieu nu bakal ngancurkeun dosa-dosa urang kainu bapak. Tangkep, cium, ucapkan dina hate. Allahumma ghfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi barakatin nabi, bi mujizatin nabi, syafaatin nabi, wa bi barakatihi almarhum hasil maqasidana. Ya Allah, mangga doa masing-masing. Memboga nyeri bejakeun, memboga masalah bejakeun masalah, memboga cita-cita jeung kaayaan bejakeun cita-cita. Memboga dosa, tubu ilallah taubatan nasuha. Tobat ka Allah dengan tobat yang sebenar-benarnya tobat. Hadirin, malaikat dan Rasul mengaminkan doa kita. Mudah-mudahan orang tua kita yang telah tiada penting ia hadir, nangtung hareupeun urang, menatap wajah urang bari ngangkatkeun pandangan, mengucapkan amin amin amin. Karena bunga ningali anak gak bisa ngadoa uswa hareupeun Allah. Ya Allah, Rabbana taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhilna jannata ma'al abrar. Ya Ajib ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Menjadi kado terindah buat almarhum dan menjadi kado terindah buat orang ini. Wa kullu niyatin shalihah ila hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minash shaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu pun lanjut angkau uji. Mudah-mudahan Allah beri kesehatan jasmani dan rohani, diberkahkan panjang umur sehat walafiat, dan mudah-mudahan sadaya hadir petik Allah berikan cahaya taufik hidayah melaksanakan perintah Allah majauhan larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, bobot sapanan carang sapakan bengkok sibah bikin sila langsung kandungan layar aisan lelis jejer liat bobot pangayun timbang teraju sakitu na kepisanggem kirangkeun langkung nyuhunkeun dihapunten kakiranganana mutlak kabodohan sendiri pribadi langkung izin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu muwaffiq laqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah bil wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan jazaa berpenibun nuhun laksa juta terkabingahan bersenal mukarram keperantos wasihan muaiz katur ujangan ka urang sadayana.